Hola gente de YouTube, hoy estamos para un nuevo video del canal. Ahora voy a enseñar cómo hacer un avión que me sé. Bien, primero eran así. El dedito se ponen para que se salga. Sí, y del otro lado hay que escuchar a mi hermanito, a mi hermano por eso. Y después le pueden sacar y le pueden hacer, pero si quieren arremedarme, así. Después, así, así. Se le hacen. Después, hacen de nuevo. No, llega, sueltan. Después, no, después hacen esto. Después, esto. Ya. Cuando tengan como así, miren. Así. Pasen esto, así que después le cogen esto de aquí hasta donde está el final de la línea, que le quede así. Gira, así le va a quedar. Gira. Después le hacen de nuevo con la línea, donde están las líneas. Lo siento, que tengo un problemita por eso. Después, así le debe quedar. Así. Hacen para acá. Listo. Y después, miren cómo va a volar. Ven cómo vuela. Miren cómo vuela. Tienen que tener uno, pero así no era. Es así. Que eran así. Así le dejan así. Después le hacen del otro lado. Así le deben quedar. Bien. Ya. Miren cómo vuela. ¿Ven cómo vuela? Bueno. Por si acaso pueden ver mis otros canales, mis otros videos que hice, cómo hacer. Ahorita hice este avión. Otro avión. Y también pueden ver cómo hacer una mini libreta. Y ahí pueden hacer el avión. Ustedes lo pueden hacer. Y hasta luego.